Karon di ay nga adlaw mga bade ay maghabwa tanay atong alakansiya dire. Mao di ini ang ikaduha natong alakansiya bade. Awa po ta kabalo ani og pila gi sulod ani. Perti na jud akong dugayang tinigom ani. Tungod lagi sa balay nga akong gipangandoy lagi. Unya kay naman tay palitonong materyales ani. Mao nang ato ning giable. Unya diri dapita. Agalisod kita og unsaon ni pag-abri. Kay ako maguning gipapitlan og maayo ni. Kay para dili gid ako makuha ba. Kay perti magong lisura og magtigom tag kwarta bade. Kay kumasik-an ta makuha gid natong unay ba. Birog sa ingon ani nga paagi mga bade. Bisag mag-unsa pa ka di gini mo ni makuha ba. Unya karon kay kinahanglanon maginato ni bade. Mao ning aton lang gining gidukdok ni. Pero inampingan po lagi ang pagkuha ani bade. Kay kung imo ning patakaan basig ang kwarta mga daot na noon ni. Ug mao to bade nakuha na gid ang taklo bade. Amor nalipay jud ko nga galantaw ani. Kana bitang makita na jud nimo ang imong hinaguan bade. Makaingon jud ka ba nga maayo ra gid nga wa koy bisyong pagkatawo. Kay kana bitang imong gibisyo-bisyo bade ug imo pala nang gitigom. Amurag pretende jud kang pakadako ag tigom karon. Ug mao na day ni ang sulod sa tong alakansiya bade. Amurag gamay-gamay gini atong una natong abli. Pero bahala na og gamay bade. Kay dako na gid kanin tabang sa gipangandoy na kong balay ni. Mao man guni nakalisod bade kanin dili ta kwartahan kay kung makakapot tag kwarta nga dako ato na lang gintaguan. Pero para sa kuha bade, adili man siguro importante ang kwarta sa kinabuhi bade. Kay ang labing importante gid ana bade. Aka na magong pagsalig nimo sa kahitasan bade. Kay og dili gud ka mosalig sa iyaha bade. Awa man jud kay mahimo diri. Kay bisag iapil pag-ungad ang imong simod diri sa yuta bade kundi ka mosalig sa iyaha. Awa man jud kay makuha ana ba. Og diri dapita bade. Ato na gining gikwenta ning atong natigom diri. Kay ato maguning ipalit og materyales bade. Kay perti pagyan pa kadaghanang palitonon ani. Kay wa pa jud ta katunga ani bade. Pero kinahanglang mulaban japon ta ani. Kay ato malagi ning gipasugdan ni. Mao ni nagkinahanglan po ni katapusan ni. Pero hinay-hinay lang usa ta bade. Kay mag-agad ra pud ta sa atong mga budget ani. Kay dili man pud lumba ang magpabuhat tag ingon ani. Pero salamat jud kaayo mga bade. Kay ang sulod sa atong natigom dire, ani abot jud siya og 30,000 ka pesos mga bade. Mao nang og ganahan kag 1K. Ay share ning ang video ni. Kay basin ikaw ang mapilian ako diri bade.